Ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат ныууадзын кӕй бахъуыд, уыцы адӕм афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ фатертӕ райсой. Ныртӕккӕ цӕрӕнуӕтты сертификаттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 700 бинонтӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы арӕзтады министрадӕй. Сертификаттӕ лӕвӕрд цӕуынц къӕпхӕнгай. Афтӕмӕй ацы аз райдиан цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ райстой 100 бинонтӕй фылдӕр. Ацы аз хъуыддагӕн федералон центрӕй рахай кодтой 2 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы. Ивгъуыд аз та хардзгонд ӕрцыд иу миллиард ӕмӕ 800 милуан сомы. Уӕд ног цӕрӕнбынӕттӕ райстой 500 бинонтӕ. Цӕрӕнбынаты сертификаттӕ дӕттынц сӕрмагонд паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ уыцы бинонтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ралыгъдысты 1995-ӕй 1992 ӕзты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн националон конфликты фӕстӕ. Ныртӕккӕ ног хӕдзӕрттӕ райсынмӕ рады лӕууы 900 бинонты бӕрц.